Алматының Алатау дәстүрлі өнер театрында феерия жанрындағы жаңа қойылым сахналанды. Туынды Ақсақ Құлан халық аңызының желісіне негізделген көріністе бостандық пен әділет жолындағы күрес суреттеліп, оқиға көркем түрде баяндалады. Қойылым қалың көрермен үшін кеше ұсынылды. Бүгінде өнер ордасы театр сүйер қауымды тың туындының премьерасында күтеді. Бұл қойылымда осы біздің осы бүгінгі көтеріліп отырған мәселелердің барлығында осы қойылымда қамтылады. Қазір бүкіл әлемде өте өзекті болып отырған бейбітшілік тақырыбы да осы қойылымда көптеген ойлар айтылады. Жалпы қоғамға, жалпы адамзаттың қазіргі жасалып жатқан тірліктері туралы үлкен-үлкен ойлар айтылады.